Эн бэйэн ис санааҕын истиэхпин баҕарабын. Холо мин эйин искэр тугу саныыргын кыайан билбэппин буоллаа диэн. Бэйэ-бэйэлэрин кытта наһаа билсибэттэр. Би көрөр көрүөхтээхпин көрбөп. Олоҕу кытта хардыылаан иһиэхтээххин, сайдан иһиэхтээх. Айылҕаҕа төһөннөн элбэхтэ сыдьаан оччонон же хайдыыны ылаҕын. Саха сирин культуратын туһунан. Барыта сурулла сылдьар. Оны хатаан ааҕыахха наада. Августина Николаевна Филиппова диэн ааты саха дьоно бары тэҥэ билэр буолуохтаах. Былыргы үйэ кыптыйдаах аймаҕы, сүүтүктээх удьуору сөргүтэн, төрүт оһуору өрө тутан Сахалыы таҥаһы сүрбэ биирис үйэҕэ иккистээн кэриэтэ төнүннэрбит, саҥалыы тыыннаабыт киһинэн буолар. Биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибит суолтата маннык. Ханнык баҕар тылынан, илиинэн да көмөлөһүннэрэн, кыратык нууччалыы тылы кыбытан да буоллун сороҕор көрөөччүгэ кэпсэтии ис суолтатын тиэрдии. Көҥүл форматынан, наҕыллык, толору, ыксала суох кэпсэтии. Августина Николаевна биһиги ыҥырыыбытын ылынаҥҥын бүгүн сахан дьонун кытта кэпсэттэ, сахан дьонун кытта санааҕын үллэстэ кэлбиккинэн кэлбиккэр биһи наһаа махтанабыт. Бүгүн булаҕына кэпсэтиибитин хайдах эрэ маннык наһаа официальнай оһохтук, боростуойдук оҕустук уонна бэйэбит тылбытынан сэһэргэһиэхпин баҕарабын сөп маннык свободной форме. Саха сирин культуратын туһунан эн бэйэн ис санааҕын истиэхпин баҕарабын. Онно инники кэскилэ хайдаҕын, хайдах көрөргүн эмиэ истиэхпин баҕарабын. Онтон саха культуратыгар биһи ыһыахпыт буола самый главный улахан тугу информацияны ыыппыт. Отон омуктарга би ыһыахтап тыһырыттаххын били маннык араас омук иин барда кэлэр ыалдьытты кэлэллэр батта. Ол кэлэн наһаа элбэҕи ыйыталлар, көрсөннөр, сүрдээҕин үөрэллэр, барда кинилэргэ интэриэһинэй буоллаҕа дии. Туох барыта интэриэһинэй уонна оттон особенно тоҕуһун бу биһи туохпутуттан модель тоҕуһун сыллар ортолоруттан ортотуттан уже сахалыы таҥастар сайдан баран бардахтара дии. Инньэ гынан хайда эрэ ыһыахпыт олус кыраһыабай буолла. Особенно оттон иһин биир декорация буолла таҥаһын. Лицо маны омук бэйэтин сирэйэ буоллаҕа дии обраһа. Онно сиэттэрин таҥаһын таҥастан сиэттэрин атрибутун эмиэ соответственнай барыта. Холобура, былыргы таҥастарга ураһалар, балаҕаннар, былыргы мин архитектураҥ барыта киирэр буоллаа дии. Инньэ барыта в целом барыта маннык традиция, дьиҥнээх традициябыт маны арылыччы көстөн олорор. Инньэ гынан били омуктарыҥ именно атын баҕайы эйгэ киирэн хаалаллар уонна били алгыспыт иҥмиттэн шаманизм биһэ ордук сайыннаҕа дии. Инньэ гынан били дьиктиргээннэр кинилэргэ туох ба кыра даҕаны кып-кыра даҕаны действие кинилэргэ маннык дьикти буолан көстөн. Конечно, биһи айылҕабыт буолла самый главный. Айылҕабыт кэрэтэ, биһи айылҕаҕа хайдах сүгүрүйэрбит, олох чыҥха атыттарбыт. Ийэ храмҥа киирэн үҥпэппит деген буоллаа дии. А именно айылҕаны кытта сибээстээхпит ыһыахха көстөр. На каждом шагу айылҕаны уруйдааһын, сайын уруйдааһын, кыталыктар, бэйэбит айылҕабыт көстүүлэрэ барыта. Киирэр. Сахалыы таҥаһын наһаа били деформациялаан иҥэринэр атын стиллэр. Деформация диэн тыл олох сыыһа. Ити буоллаҕына атын үйэ дьонноро буоллахпыт тибиһи билигин. Эһи олох атын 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 сирэйдэргит. Потому что былыргы өбүгэлэрбит эмиэ олох атыттар буоллаҕа. Кинилэргэ аҥардас туохтара этэргэ дылы маннык интэриэстэрэ алаастара, айылҕа уларыйыылара, особенно айылҕа хайдах уларыйара, оҕо олонтон быыкайкаан эрдэҕиттэн айылҕа сылдьан ону чувствуйдаан, ону дьонноруттан арааһына үһүйээннэри истээн, ол онон улаатар буоллаҕа дии. Онон эрэ улаатар, онно көрүүтэ оннук же тулалыыр эйгэтинэн барар. Маннык куорат иһин диэни кинилэр хаһан да харахтаан көрбөттөр буоллаҕа дии былыргыга. Видимо, космическая үйэ буоллаҕа дии, уже интернет диэн оннук маннык да. Инньэ буоллаҕына, соответственно, өйүҥ-санааҥ олоҕу ылынарыҥ олох бэйэтэ маннык туһунан отдельная планета. Ол иһин аныгы ыччат билигин биһиги кинилэри өйдөөбөт курдукпут, кинилэр биһигини өйдөөбөттөр. Холобур, былыргынан наар биир сиргэ ол традиционный таҥас дии барыахпыт дии. Биир сиргэ тапталыгы курдук бара туруоҕа. Оччо биһи олоху харайбаппыт. Культура харайбат буоллаа дии. История дэлэҕэ маннык одежда такого-то века, маннык уларыйбыт, итинник барбыт диэн суруйаллар дии, литература барыта оннук дии. Биһи таҥаспыт оннук же буоллаа дии эмиэ. Ону деформация, дьон саха таҥаһын традицияны кэстилэр диэн ити олох сыыһа. Потому что олоҕу кытта хардыылаан иһиэхтээххин, сайдан иһиэхтээххин, инникин өссө инники баран иһиэхтээххин. Олоҥхо диэн былыр үөскээтэ саҥа сурук туохтаан эрдэҕинэ, үөскээн эрдэҕинэ да, онтон билиҥҥи ыччатыҥ холобура олоҥхо диир буоллаҕына олох атын олоҥхо диэн ааттаммат, кинилэр кинилэр олох атын буолан тахсар. Олоҥхоҥ ол үйэтин кэннэ бэйэтин үйэтигэр хаалан хаалар. Онтон билигин олоҥхо оннугар атыттарын ити ол-бу туохтары маннык комикстар диэннэр оннуктар манныктар дии. Билиҥ билиҥҥи көрүүтэ оннук дии. Ити комикстарыҥ да ити былыргы олоҥхоҥ геройдара да иһин биир-биирдэр дьиҥ-дьиҥэ да. Этот век совсем по-другому били хараҕын зрительный өттүнэн олоҕатын өй-санаата онно уже ото билиҥҥи үйэҥ олоҕатын буоллаан иккиэн ол тус-туһунан. Онон олох олоҥхо диэн бала олоҕу хоһуйуу диэн. Бу эн олорор олоххун хоһуйаҥҥын эн бэйэҥ информациялаан таһааран буоллаҕа дии да. Билиҥҥи үйэ киһи өйө-санаата олох билиҥҥи олоҕунан тохтоон таһаарар. Былыргыҥ онну оччотооҕу олоҕунан. Только былыргы киһиҥ буолан бу инники олоҕу син биир сибээстээх буоллаҕа дии. Инньэ ону кытта ситимнээх син биир олоҥхоҥ тахсан кэлэр. Ол кинилэр эппиттэр билигин туолан иһит олоҥхо оһоруллуу барыт туолан син биир тэҥнээһиҥҥэ барар буоллаҕа дии. Арҕаа дойду абааһылара диэн буоллаҕына, холобур этиллэр буолла. Арҕаа дойду абааһыларын за граница буоллаҕа дии. За граница кинилэр туохтара олохторун дьаһахтарын культуралар барыта биһиэхэ кэлин эклектический буккулла хааллаҕа дии билиҥҥи үйэҕэ. Онтон былыр бэйэлэрэ алааска бэйэлэрэ маннык торумнаан олордохторо дии. Инньэни бэйэлэрин кинилэри бэйэлэрэ дьэ биир олоҥхоһут баран истибитин, ханна эрэ истибитин, Арарат хайаларын, иин тустарынан иин ол оннук маннык событиеларды уот били туох диэн этэй уот кудулу байҕал иҥин диэн баар эһэттэ. Ол дьиҥэ була уот кудулу байҕал ньиэптээх сиргэ умайа турар буолла муора. Ону ити Каспийга Баку тугар муораҕа ол онно умайар буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына олоҥхоҕо сурах курдук били оҥхолооччу кимтэн эрэ истэн баран онтуотун бу биһиэхэ өбүгэлэрбит айаннаан айаннаан барыта оннук буоллаҕа дии. Ол курдук саха таҥаһа эмиэ сөп. Саха таҥаһыгар холобура биһи культурабыт кэнники тирии таҥастан таҥаска кубулуйдахпыт дии маннык киһи этэ тыына өрүү таҥаска уларыйдахпыт дии. Онно таҥаспыт эмиэ уларыйан хаалар. Холобура, тирии таҥаска плечевая одежда көннөрү отонну били оһуорбут бичикпит оннук традиционный уруккунан хаалан хаалар. Онтон сайдыы ол атын омуктар биһи туохтарбыт нуучалар, буряттар, монголлар инкэлин буккуһан бу олохтоох дьону кытта буккуһан ыал буолан олорууларыттан таҥаһын эмиэ уларыйан киирэн барар. Культураҥ эмиэ уларыйан киирэн бар. Ол иһин барыта эклектичный буолан хаалар. Оччотооҕу кэмҥэ ол били Кулаковскай үйэтигэр диэбиккэ дылы били сюртукта хонор билигин эмиэ кэтэбит диэти кэтэллэр дии уже модаҕа кубулуйбута. Ол буоллаҕына, конечно, биһиэнэ буолбатах, ханнык нуучалар да кэннэрэ буолбата, это французская мода буоллаа дии. Ол баланы били ыраахта сол сурах курдук маннык тарҕана манна биһиэхэ кэлиннэр. Холобура биир баай ыһыахха кыыһын бүтүннүү оннук тэрийэн-тэрийэн туохтаабыт буоллаҕына, сыбаайбалаабыт эбит буоллаҕына, бу атын улуус киэмсийэн атын улуус баһылыктарын ыҥырталаан ылар бу ыһыах ыһар. Летовый ыһыах ыһар. Били кыыһын ойох биэрэригэр да кыыһыгар уол көрдөөрү да көтүөт көрдөөрү дуһэ. Инэн олор мусталар онно кини били тугунан ханнык эрэ омук таҥаһынан үтүк туохтаан бэйэтэ үчүгэй истэҥҥэ тиктэрин таҥыннарбыт кыыһын таҥаһын эбэтэр кэргэнин таҥаһын бэйэтин таҥаһын бу мустубут дьоннор дьэ көрөллөр. Эмиэ билиҥҥи муоданы биһи түптэбит онно уже кинилэр эмиэ онно үтүктээйигэ бараллар. Ну буктаах сон диэн ити туох халадаай платьелар, хаһыаччыктар барыта это били кэлии омуктартан кэлбит туох буолар моделлэр таҥастар буолаллар. Антон былыр тохсун баар соны билин платье тиктерлер кыргыта тиэнер заказтыыллар ди модельерга. Онну курдук былыр баар буолар. Отон үчүгэй истэнньэҥҥэ алаас били этэргэ атын улуустар эмиэ кэлэннэр отохтууллар буоллаҕа дии. Заказтыыллар буоллаҕа дии. Былыр оннук. Улуустан улууска иистэнньэҥ бэйэтэ тиэллэ сылдьан иистэнньэҥ. Ол иһин таҥас барыта били республика саха барыта биир таҥаһы таҥнар буоллаҕа дии. Конечно, тигиилэрэ арааһынай арааһынай. Иистэнньэҥ иистэнньэҥ илиитэ тус-туһунан буолла. Сорох таҥаһыҥ идеальнай буолар, сорох таҥаһыҥ мунньах анньы барбыт. Хатаан иистэммэ киһи кэҥин биллэр буоллаҕа дии. Онно эмиэ кытта курдук били хананарга удобнай буолун диэн курдук. Оттоннук практичнайдары ырбаахылар эҥин хаддар маннык киэҥ. Аа, то от охсорго эҥинниргэ диэбит курдук хамсаныыга сөптөөх халадаай иһин бир дьахтар платьятын кытары покроя эр киһи кэннэ биир. Соно эмиэ биир. Оны уол оҕону особенно былыр ынырыкта харыстыыллар бу өбүгэ төрдө буолар буоллаҕа дии инньэ ол иһин оҕо эрдэҕинэ били уолу харыстааннар кыыс таҥаһын таҥыннараллар. Кыыс оҕо таҥаһын. Онно уже ол туга оннук хаалан кини хара туохты улаатыр дылы ол курдук сылдьар. Абааһылар буккуйалар. Абааһын буккуйабыт. Таҥаска барыта хорулла сылдьара. Хайа үйэ киһитинээҕиний, оччотооҕу кэмҥэ туох тугу материалтан таҥаһын тигиллэ сылдьара, хайдах муоданан кырыллыбыта. Ити барыта это история жизни человека. Оттон холобура ити туох диэн баар дии. Саха таҥаһар традиционный буктаах он баар дии. Биһиэхэ буолла брендэбит ити. Дьиҥнээх былыргы модельер, дизайнер биһиэхэ үйэҕэ хаалларбыт таҥаһа. Саамай итиннэ дьэ сурук, улахан дьиҥнээх сурук итиннэ сылдьар. Ити буктаах соҥҥо. Итиннэ архитектура да баар, культураҥ барыта тыам татыамнар, арааһынай татыамнар, илин-кэлин кэбиһэрдэр киэргэллэр, араас харысхаллар, араас айылҕа өҥнөрө барыта баар, чисто барыта баар. Ити таҥаска барытыгар. Дьиэ-уот, дьиэҕэр-уоккар туох традиция буолара барыта сурулла сылдьар. Ону хатаан ааҕыахха наада. Мин онтон элбэҕи туһанным ол буктаах сонтон. Мин моделларым барыта итинэн тыынан олороллор. А? Мин мин суруйа үпүндэ бириэмэм уоҕа эбит. Просто кэпсээн маннык холкутук олороммун суруйан саҥаран маннык сурукка киллэттэрэрим буоллар дьоҥҥо элбэҕи биэриэ эбиппин. Хас биирдиитин бааты ырытыахха наада. Ырыттахха олох бардар бара турар бэйэтэ история. Ол иһити пакарабаналаан иин билигин бэйэлэрин үйэлэригэр олорор дьоннор. Кинилэр ол бу технология сайдыытыгар маннык химия маннык сайынна иҥин диэбиккэ арааһынай ону маны ол бу тимиринэн иһин таҥас тигэллэр батта. Тигиэхтэр тиһэллэр иҥинниллэр дии. Вот кинилэр таҥастарын көрдөххүнэ вся история Запада. Былыргы сахалар тугу тутталлар дии? Сарыы таҥастаахтар дии. Төһө былыргы биһи Биһи антон ити кэнники улаан барда омуктарда көрбүт таҥастары кэтэһэ дьабыт дьоҕону. Оччо дьиҥэх туппут сарыыны тута маннык таһаарыахтаах буолуохха. Аха, оннук эмиэ таһаарыахха сөп. Ол бэйэҥ туоххуттан буолла. Ханна сүрэҕиҥ олорорунан таһаарар буоллаҥ. Ол нам дьиннээх бутоннаах таҕас Ох, ол ону хайдах тирии таҥаһы обработкалыаххын наада үчүгэй олох киһиэхэ это тыынар гына. Бу таҥаһыҥ диэн тыынар хлопок буолла дешевс хлопок. Киһи этэ тыынар буолла. Биһи ол ото тирии ыстаан ону салгына да киллэрбэт тугу да хайа абытайа бэттиэ. Ол иһин буолла олоҕуҥ ирдэбилэ диэн ол иһин непрактичный. Непрактичный буолла дии. Ото курсастаннар кэтэһэ буолсай. Ото онтуйун пропит туохтаах бол халгыны киллэрэ туохтаахтар буолла. Специально обработанные. Биһиэхэ онно фабрикабыт суох буолла дии. Специальный фабрика надо онно. Технология үлэлиир технологтар наадалар буолла дии. Таҥас өрөр фабрикабыт суох. Сахалар дьиҥнээх саха таҥаһа диэн кыайан этэр да кыахпыт суох. Холобура таҥас маннык өрүү таҥастарынан иэн таҥнар буоллахпыт. Дьиҥнээхпит тирии ыһыттаа дии былыргыта. Ону ону сылдьаҥ билим бүлүгэр сайдыыга туох буолла дии. Мин көрдөхпүнэ буллаҕына билигин элбэх баҕайы саҥа талааннар, саҥа модельердар, эн модельер киһи буоларын быһыытынан модельердар туһунан ыйытыахпын баҕарабын. Хайдах эрэ ускул-тэскил сылдьар курдуктар. Бэйэ-бэйэлэрин кытта наһаа билсибэттэр. Онно биир-икки коллекция, чаҕылхай коллекция оҥорон бараннар мунан хаалаллар. Выживание была дии. Хамнас да кыра, иистэнньэҥнэргэ вообще ыарахан балаһыанньа дьиҥэ. Кып-кыра хамнаска олороллор уонна үлэлиир помещениелара да суох. Ини үчүгэй помещение надо, үчүгэй турукка олоруохтаахтар, үчүгэй иистэнньэҥнэр үөскүүллэр, модельердэр үөскүүллэр. Ол оннук условиялара суох буоллаҕына итинник буолан хаалыахтарын сөп. Финансы өттө особенно хамбаттыыр. Ону тем более уол оҕолорго особенно ыарахан буолла уол модельердарга. Онтон ити туохтааһын диэн биир суолу батыһааһын диэн баар буолар. Холобура модельер буолан баран кини биир суолунан барда. Холобура уруһуйдьут да буоллун ханнык жанрга биир жанрынан барар буоллаа дии. Ол оннук буоллаҕына сайдар эрэ. Онтон жанртан жанрга атынтан атыҥҥа көһөрүттан буккуллан хаалар. Ол иһин ити особенно туох модельердарга билигин наһаа ыарахан. Аны түмсүүлэрэ наада. Билигин олох буотун үчүгэйдик түмсэллэр, түмсүбэттэр түмсэр иһир суох. Аан бастаан билим тоҕуһун сыллар началаларыгар Саһарҕа диэн конкурс баар этэ. Дьэ олунна наһаа үчүгэй түмсүү буолар этэ. Билин оннук диэн суох буолла. Үчүгэй бааты били ой-ай били уруйдаан айхаллаан оннук туох диэн. Причината тугуй диэбит. Причината тон ити түмсүүбүт суох. Наһаа бэйэ-бэйэлэрин кытта конкуреннаһаллар. Хам баттаһыы диэн баар буолар. Зависть иҥин диэн баар буолааччы. Ол наһаа куһаҕан. Дьон илиитин атаҕын баайаннар, холобура, наһаа улахан каноҥҥа турараллар, бэйэлэр даҕаны туохтаабат үчүгэйдик өйдөөбөттөр. Орох жюрига уонна канон тураран кэбиһэллэр. Чисто традиционный буоллун эбэтэр олох буолатын бэйэлэрин туохтарынан холобура суолларынан ону ирдииллэр. Эптэр жюри. Оннук эмиэ сыыһа киһи илиитин атаҕын баайыахтаах. Киһи диэн свободная птица. Айымньы айымньы эмиэ оннук буоллаа дии. Хас биирдии киһиҥ бэйэтэ айылҕа дьиктитэ. Иһигэр тугаһаныыһыт диэн холо мин эйин искэр тугаһаныыргын кыайан билбэппин буоллаа диэн. Эн илиигинэн таххына бэйэҥ көрүүгүн оҥорон таһаардаххына дьэ биирдэ дьоҥҥо өйдөнөҕүнэ. Оннук холобура бу киһиҥ бу индивидуум эн бэйэҥ көрүүгүнэн дьону оннук оннук маннык гыныҥ диэн модьуйа-модьуйа хайабат буоллаҕын. Оннук гыннаххына дьон илиитин атаан ба эйигин үтүктэн киирэн бараллар. Мин ол иһин буолан миигин үтүктээччилэргэ этэбин. Үөрэбин, конечно, это үтүктэр дьоннору. Но ол гынан бараҥыт эһи бэйэҕит суолгутун булуоххутун наада диибин. Бэйэҕит көрүүгүт наада диибин. Наһаа традиция оҕуннаххына наар биир туохха үктэн эмиэ тапталогия баран хаалыан сөп. Это ыһыахха особенно традиционный традицияҕа обязательно традиционный таҥас таҥнаныллар, особенно ыһыахха. Традиционный таҥас. Но аныгы дьон онон модьуйбаккын. Аныгы дьон көрүүтэ олоҕатын. Ыһыахха да буолун, ханна да буолун кинилэр бэйэлэрин көрүүлэринэн барыахтаахтар. Бэйэлэрин өйдөбүллэринэн. Но традицияны кэһи үөрэтиэхтээхтэр обязательно. История одежды Якутии обязательно билиэхтэрин наада. Онно үчүгэй учебниктар игин бааллар эбитэ буоллар. Ото иһин таһаараллар дьоннор. Истэнньэҥнэр таһаар бэйэлэрин туохтарын көрүүлэрин таһаара сатыыллар ол эмиэ наһаа үчүгэй. Кыракый брошюра да буоллар ити Светлана Петрова кинигэлэрэ да буоллуннар, ити Мандар кинигэлэрэ, Зверева кинигэлэрэ ити наһаа наадалаах кинигэлэр. Кинилэр эмиэ бэйэлэрэ туһунан суоллаах истээх дьоннор буоллахтара дии. Онон ону үтүктүбэккэ даҕаны буолар. Главная суть в чем культура одежды ону үчүгэйдик бартын үөрэтэн маннык көрөн ааҕан бардахтарына бэйэлэрэ өйдөбүл киллэ бэйэлэрэ туһунан өйдөбүллээх буоллахтарына ол онон ол суолун тутуһуохтарын наада. Онно баар буолу хас биирдии киһи туга маннык бэйэ бэйэтигэр маннык алтыһар диэн баар буолар. Ол аата бу традиционнайын онно алты былыргы үйэ таҥаһыгар алтыһар буоллаа дии. Но ону били алдьатан итиэн этэрин деформация оҥорон маннык таҥналлар диэн олох сыыһа. Онтон идея ыланнар сайдыыга наоборот үктэнэн тахсан бараллар. Маннык туох дьаһаатын хороҕор дьоннор били наһаа бэйэ-бэйэлэрин кытта билсибэттэр һэ. Эбэтэр маннык уонна бэйэлэрэ били хабыллан хаалаллар диэн. Ол диэн оннук хабыллан хаалла онтон сыл сылынан көтөн иһэр көтөн иһэр онно билсибэккэ Наһаа печальный ити, наһаа хомолтолоох. Оны мен ити төһөм уруккаттан ити хатыыбын туох бу биһиги холобура саха тоҕуон сыллар кэннилэр ити биһи туохпут саха культурата хайднаҕа дии особенно самый дебил возрождение якутской культуры тоҕуһун сыллардаахха буолбута ити самый ыарахан кэмнэргэ суверенитеппыт баар буолан онон биһиги сахалар диэн дэнэммит оттон бу киһи хара буолан бу олордубут Ол бириэмэҕэ бириэмэттэн биһиги особенно бириэмэҕэ бу биһиги Тарбаахап буоллун, Тымандар буоллун, мин буоллум, музыкаҕа ити Хатылаевтар буоллуннар да. Ити итинник дьоннор баар буоланнар культурабыт маннык өрө таҕыста. Особенно ити ити хайысхаҕа мин ити хатыыр этим туох диэн маннык туох Именно биир түмэр сир баар буолуохтаах диэн. Ити итинник хайысхаларга. Онно манна разрозненно ас туһунан, туох туһунан диэн буолбакка, биир үчүгэй да үчүгэй буол саха сиригэр наһаа үчүгэй улахан баҕайы объект оҥорон баран, киин оҥорон баран ол онно туох баар кэрэбит барыта онно түмсэр эбитэ буоллар, оччоҕо түмсүүлээх буолуо этибит. Аня ханна эрэ онно-манна, ол кини тахсан эрэр, кини тахсан эрэр дэппэккэ. Именно самай-самайтан сүмэһинтэн сүмэһиннэр онно кэлэн выступайдыыр буоллахтарына, онно бэйэлэрин көрдөрөр буоллахтарына, оччоҕо хайдыы барыаҕа. Ханна эрэ онно ханнык эрэ кулуупка көстүбүтэ, ханна эрэ театрга көстүбүттэр дэттэрбэккэ. Именно культура, саха культуратын дьиэтэ баар буолуохтаах. Улахан. Кырһартахына эйиэхэ остуоруйалары ким кэпсиир этэй? Саха историялара иһин биир олоҥхо били быстах-быстах туохтар лоскуйдар буоллахтара диэн биир. Былыр отто сээркээн сэһэннэр диэннэр ыала ыалаай дьаарбайаннар барын хонуктааннар үстүүннээх күнү олоҥхолоон иҥиннээн кэпсээн диэн. Хаамай күндү киһи саҥа дьылга саамай күндү киһиби сээркээн сэһэн. Биһиэхэ Дед Мороз иҥин буолбата именно сээркээн сэһэн бырааһынньыга аҕалар. Кэпсээн кэһиилээх диэн. Онуттан особенно киэһэ буолла, кыһын буолла, уһун кыһын кыһыны быһа тугунахтары дьоннор фантазиянан олордохторо дии. Өйдөр санаалара, мудростара дьэ кыһыҥҥа киирэллэр. Кыһыҥҥы кэмҥэ. Онно мин ото оҕо эрдэхпинэ, ордук особенно дьоннор эбээлээх эһэм наһаа тохтууллар этэ. Маннык кинилэри мин былыргы олоҥхоһут курдук көрөр этим. Ханна һырыт барыта маннык кинилэр тыллары өстөрө хайдара барыта остуоруйа тылын курдук истэ саныыр этим. Онон ити Чысхаан миин төрөөбүтэ оруобуна били эһэм будулуйар буруолаах диэбиккэ будулҕан быыһыттан тахсан кэлэн аан аһыллар да эһэм киирэн кэлэр бэйэтэ Чысхаан курдук оҕонньор улахан баҥуохтаах этэ. От кырыы буолбут. Дьэ оҕолоор бүгүн алдьархайдаах чолбон чаҕылыйа көрбүт аҕай, тыкпыт аҕай Хассыҥҥаттан дьэ били уу оҕуһа мустаах муораттан кэлэн көхсүнэн дьэ халлааммытын бүрүйэн кэбиһиэ. Сирэйгитин хараххытын кытаанахтык саба бүрүнэн барыҥ сирэйгитин быһыта ыстым муннугутун быһыта турыаҕа диэн курдук. Ону хайдар барыта дьиҥнээх курдук көрөр буоллаан дии. Манна представляйдаан көрөҕүн. Кини тугу хаҥарбыта барыта оннук курдук. Эбэм буола сразу эрдэ ыйытааччы, хайа оҕонньор халлаан тугу кэпсиирий диэн. Дьэ биһэ дьиктиргии саныы дьэһээбит тугу диэн тугу аҥарарый диэн. Онон буоланы били остуоруйаны кэпсээтэхтэрин наһаа үчүгэй мин истэр этим. Тоҕо кинилэр кэпсииллэрэ редкай бөҕө буолла. Хаһан эбит. Так барыта били олоххо сөптөөх баҕайы хайдара туох. Бу оһотуртааҥыта наһаа күүскэ кэлдьэн бараммын остуоруйа эмиэ суруйбутум. Быйыл кыһын. Ол онно наһаа били туохтаатаххына ыарахан кэмҥэ эмискэ баа эйиэхэ эмиэ туох киирэр эбит озарение киирэн кэлэр ол олоххо киһи хайдах тулуурдаах буоларга диэн ону бу ый кыыһа ый кыыһа кыталык ол кыргыттара кыталык кыргыттар сэттэ кыталык кыргыттар орто дойдуга түһэннэр олоҕу биир кыстара хаалан олох салҕаммыт диэн онтон күн уола күн дьөһөгөй уол орто дойдуга кэлэн эмиэ оннук ол кыыһы кытта холбоһон биһи сирбит онтон үөскээн ыччаппыт онтон тарҕаммыт диэн хайдар оннук ол ый кыыһа тоҕо именно кыталык буоларый диэн туохтааммын буолана ый кыыһа ый уонна күн хаһан даҕаны бииргэ маннык холбоһон сылдьыбата кинилэр туһунан маннык уонна икки өттүттэн курдук ол биһи сирбитин оҕо курдук бүөбэйдииллэр буоллаҕа дии эргийэ сылдьаннар бүөбэйдээннэр ол бүөбэйдииллэриттэн дьэ били этэргэ дылы кинилэр ийэлээх аҕа курдук бэйэлэрэ маннык туохтааннар сэттэ кыталык кыыс баар буолар кинилэр онно ол дьөһөгөй күн дьөһөгөй уол баар буолар диэн онтон били анала бу ыйы таптаабыт туга таптала бу сиргэ бэриллэр эбэтэр балана ый күнү таптаабыта сиргэ энергиялара барыта онно түһэр Инньэ ону уоллаах кыыс холбоһоннор кинилэр тапталларын эбии маннык күүһүрдэн биэрэн биһи сирбит бытыыннаах турар диэн. Оннук ону хайда бу ый кыыһа тоҕус ыйы быһа били уолу таптаан баран төттөрү көтөн дьон ыйга тиийэн баран тоҕус ыйы быһа дьибили кини сатыы сатыылаан ити таҥаска сыһыаннаах Сатыы тоҕус ыйы быһа эрэй бөҕө бурука туох ортотунан биллэр буоллар халлаан хайдах дьылҕа хаар куйаарга арааһын ыарахан тымныылар кыһалҕа бөҕөтө ол оннук толуйан бу бири туох тоҕус ыйдаах кыыс дьиэ кэлэн сиргэ оҕо төрүтэр ону буоллаана дьахтар саха дьахтара наһаа күүстээх туох санаалаах тугу бартын тулуйар. Онтон омуктарга балана ый эмиэ дьахтарга сыһыаннаах. Ол иһин балана кыргыттарга хара таҥаһа таҥыннараллар, уолаттарга күн буолалларын быата үрүҥ таҥаһа таҥыннараллар. Онтон биһиэнтэн буолла ыйтан түһэр кыыһы буоллаҕына ийэтэ таҥалай сон кэтэрдэр. Сиэхти кыталык кыталык кынатын быһан кэбиһэр. кынаттарын уонна сатыы түһэрэр кыыһы таҥалай былыт устун. Ол тоҕус ыйы быһа дьоло кини түһэр. Туох баара барытын тулуйан. Ол, ол иһин таҥалай соннор баар буолбуттар диэн. Ол оннук толкуй түһэр. түһэр. Чэбин хайда эмит гына үтүөрэр инибин оннук бурдук буурҕа туох быһынан маннык эрийэ көрөн үтүөрүөм этэ диэн дьибили. Хайдар оннук остуоруйа бэйэтэ үөскэ хаалбыт. Ону современный аныгы остуоруйа диэн олох атын көрүүлээх буолар. Былыргы историям били куобах, эһэ, куобах арааһынай кыыллар иэн буолаллар баттык уонна сүрэҕэ суох үлэһит уол иҥин диэн курдук буолар дии. Оттон билиҥҥин буоланы космоһы кытта сибээстээт историяларга. Чысхаан эмиэ оннук биһи туохпутун аныгы көрүүнэн экологияны харыстаан диэн темаҕа эмиэ үөскээбитэ кини. Кинигэ элбэх суруйааччылар этэллэр били. Түүн киирэр дииллэр. Түүн киирэр. Аны буллаҕына холобура биһини хантан билэппит биһиэхэ тиийэн кэлэр дииллэр. Оннук. Ким эрэ эйиэхэ кэпсээн биэрэрин курдук туох кэлэр, информация кэлэр. Мин таҥастарым айыллалар эрэ оннук же. Хайда эрэ эн били туохтаабытыҥ дьикти баа эйгэҕэ киирэн хаалаҕын. Внутренний. Ону буолларына ким да билбэт буолла диигин. Онтон бу туоххар эмиэ итинник остуоруйалар эмиэ онну уже бэйэтэ подсказка курдук угаахар иһиллэр. О түргэнник суруйах суоххун наада, эбэтэр түргэнник уруһуйдуох суоххун наада. Оччоон тойгун дьэбил өйдөөн кэлэҕин. Туоххар түүлгэр дуу эбэтэр киэһэ толкуйданнык туохха информация кэлбитин истибиккин дуу бардым. Барыта оннук ээ, суруйааччыҥ да оннук. Художниктар бары оннуктар эмиэ. Тугу маннык харахтары подсказка кэлбитин ону оҥороллор. Онон космос син биир улахан влияниелаах биһиэхэ сознаниебытыгар. Били туохтар баҕа дьаһанаатын били ол сорох дьоннор били туох курдуктар передача курдуктар били ман информацияны тутан барбахтыы антенналарыгар онно били айыы дьонугар таһаараллар ону булаҕына антенната суох дьоннор бааллар ол кинилэр маннык маннык көрөм ээ маннык эбит ээ диэннэр били копиялыыллар оннук дьоҥҥо анаан оннук буолар дии санааччыбын. Онтон да сөп түбэһэн хаалар диэ. Отон били бу бэйэлэрэ антенналара хаппаттар диэн. Ол иһин булаҕына били ким эрэ били пример көрдөрбүтүн ону көрөннөр бэйэлэрэ били Аха. Онтон били ис туохтар үчүгэйдик хайдыбакка. Ис тур маннык. Туох Они так созданы диэн курдук. Мин оннук дии санаабаппын. Киһи бартан туох буолбат буолар. Айымньылаах буолбат сэ. Ол туохтан буолар диye. Мин мин бэйэм саныыбын сэ. Хас биирдии киһиэхэ манна олох кыра олох кыра иһин биир туох баар эбитэ, талаан баар эбитэ. Онтуотун буоллаана кыайан бэйэтэ таһаарбат буну тин барыта били олоҕун дьайыытыттан тас эйгэ киниэхэ хайдах дьайарыттан олорон хаалыан сөп. Ити буоллар хаһыс эрэ көлүөнэҕэ бэриллэр талаан кимиэхэ эрэ бу эһэтин киэнэ дуу, эбэтин киэнэ дуу бэриллэр игин диэн этэллэр. Ити эмиэ хайда эрэ туохтаах геннэргэ сыһыаннаах буоллаҕа дии. Эн бэйэн итэҕэл туһунан санааларыҥ? Аан дойду үрдүнэн икки атахтаах таҥарата соҕотох, итэҕэлэ соҕотох буолуохтаах буолар буоллаа дии. Только буола били бэйэлэрин омуктарынан кинилэр представляйдыыллар. Биһиэнэ биһи эмиэ оннук же буоллаа үрүҥ аар тойоммут күҥҥэ олорор диэн курдук тохтуйбат да. Ону ол курдук кинилэр буола именно биир соҕотох, син биир соҕотох буолуохтаах. Элбэх буолбат буолуо. Чисто бар биир туохха үҥэбит таҥараҕа. Ити туох да буоллун, отче даҕаны буоллун, бу биһи аар тойоммут диэн барыта биир оҕотох. Ол иһин буолан хас маннык этэбинэ туох диэки күн күн диэки эргийдэ эргийдэҕинэ кини күөх харахтанар буолуохтаах бу били туох дии соҕуруу диэки күөх харахтана кини били европейный көрүҥнэнэр би биир күнүн хайысхатынан киһи биһи холобур сахакайдарбыт дии онтон туоха баллааны хоту көрүү диэки хайыстаҕына мах-маҕан дьүһүннээх маҕан сирэйдээх хара баттахтаах саха биһи туохпут диэн онтон туох диэки илин диэки хайыстаҕына били этэргидэ Азия буоллаҕа дии кыһыл туохха фоҥ били именно сахаккай дьонноор соҕуруу буоллаҕына били хара дьүһүннээх буолан хаалар диэбиккэ дылы Африка иһин баар сирин дии оннук бурду эргийэ турар бэйэтэ бурдук туох курдук биллибэт күүс бэйэтэ оннук буоллаҕа дьүһүннээх эмиэ соҕотох уонна туох баар бу вселенная барыта бас билэн олорор биһи онно холобур үҥэр буолуохтаахпыт диэн мин буола холобура күүс оннук көстүбэт күүс баарын чувствуйдуубун онно ол саҥа соҕотох эрэ киһини көрөбүн только ол бэйэм туохпунан үрүҥ аар тойоммун көрөбүн Уонна буоллаҕына туох диэн ити «Отче наш» диэни мин сотору-сотору хайыбын, туттабын, ааҕабын наизусть. Билигин оччоҕуна хайда эрэ чэпчээбит, уонна хайда эрэ туолар курдук. Үрүҥ аар тойоҥҥо эмиэ үҥтэхпинэ эмиэ иһин биир туолар. Айыыларбар барылары үҥээн сүктэн биир туолар. Онно били энергияҥ үлэлиир быһыылаах. Атын вселенная хайдах оҥоһуулааҕын билбэт буолбут тибиһи. Уох буоллаҕа дии. Аны булаан ол эн кинилэр кытта били били үөһэ олорооччулар кытта кэпсэтэн Оннук. Син биир маннык биир киһи хараҕын да олох кыра буоллаҕа дии. Биир көрөр көрүөхтээхпин көрбөппүт холобура. Биһи харахпыт атыннык олоро сылдьар буолла киһи киэнэ. Аттыы туохтар сылдьалларын көрбөт буоллааччы. Атын биирдэ эмит туох дьиктини дьээбэни көрбүт. Көрөөччүбүн мин. Хуох диэн буолбата мин олой илэ харахпынан көрбүтүм. Ол иһин мин итэҕэйэбин. Дьиҥнээх киһини. Бу кэргэним көрбөт, мин көрөбүн. Онно ол киһи буолан оказывается туох үрэх кытылыгар кытыга ол киһини итирэн бараннар ытан кээспиттэр. Ол киһи көстүбүт. Иджер. А? Иджер диибин. А ол киһи дууха сылдьыбыт быһыылаахтык ол. Олох атын дьүһүннээх киһи. Саха да буолбатах, нуучча да буолбатах, а именно били хара омук. Ол киһини көрбүтэ. Ону ол кэргэним көрбөт трактор ыытан иһэн мин көрөбүн. Кырдьык туһумуйа дуу диэн. Оннук буола сылдьыбыта миэхэ кыра бэс кылаас киирэн сырыттахпына. Больница аһаппытым, онно били морга дьоннору угаллар бат булууска. Онно ол дьоннор булуус айаҕар бэтэрээ ааныгар туох оҕо үүтүн урааччылар сөрүүкэ үүтү аһыйбатын диye куйаас күн куйаас күннэргэ. А? Морг аттыгар булуус баар. Ол булуус иһигэр били олох иһирдьэ буолбата бэттэх уураллар. А так тугу били хабыллаах буоллаҕа дии. Дьону тоҥороллор буолла өлбүт киһини. Ону буоллана ол туохха истикилээҥкэлэр истикилээҥкэлэр үүттэрин уураллар. Оны биир ийэ барахсан ол оҕом тугун үүтүн аҕалар диэтэ миигин. Ол хассырда уон биир чааска. Оны бэс кылааска сылдьарым. Бэс үһүс кылаас. Өйдөбөппүн өссө ол кыраһыт. Арай баран булус аанын бэйэтэ маннык аһаҕас турар эбит. Онно туохтар иһиттэр хоҥостор тураллар. Ону ылан бараммын маннык төбөбүн көтөх көтөр. Наһаа ынырык түгэх аһын аһыллаҕын сабаллаах билбэппин сөп. Наһаа улахан төбө көһүннэ дар. Олох просто хараан килэччи көрбүт, наһаа айаан атан кэбиспит олох бу хаһыытаан эрэр. Ону өйбүн олох этэргэ дылы сүтэрэн кэбиспит. Биирдэ өйдөммүтүм олох туох буоллуҥ да туох буоллуҥ диэн дьэ били үүтү тоҕо тоҕон кээспиппин онно били дьоннор тураллар. Ону охсуолааннар өйдөтөн турар. Ону абааһы баар диэтэҕим дии. Туора куһаҕан буолаары гынна быһыылаах ол иһин буоҕа маннык көрбүт диэбиттэрэ чахчыта оннук буолла. Онтон ыла мин ол тугу сирэйи били оччолорго лампа буолла. Лампа ону чүмэчи. Электричество уота туох дефицит. Кылгас бириэмэ кэлэн баҕа умулларан кэбиһэллэр киэһэ. Дьэ ону чүмэчи уотугар туох барыта улаатан көстөр да. Ону ыскаап кэнниттэн, то аан кэнниттэн ол сирэй көстөн кэлэр. Дьэ ону мин хаһытаабаппын да хайаабаппын да били наһаа күскэ бэйэбин туохтанан баран баран өҥөйөн көрөбүн. Баар да суох дуу диэн өссө маннык илиибинэн маннык гынан көрөбүн. Конечно суох буоллаҕа дии. Онтон уоскуйабын. Онтон ыла били наһаа маннык куттаммат буолбутум. Оччотугар таптал, таптал диэн эн көрүүгэр тугуй? Оттон ону холобура өйдөһүү диэн баар буоллаҕа дии. Эр киһи буолан баран кыратык оттон манна флиртыан сөп буоллаҕа дии. Чүөчэҥ даҕаны оннук буолуон сөп билиҥҥи олоҕунан сөп. Былыр буолан ол аньыы буолар. Ол оннук сүөргү. Билигин буолан билиҥҥи олох атын. Эмиэ ити таҥас кэпсээн этугун курдук сайдарын курдук. Киһи олоҕо эмиэ олох атыннык сайдар буоллаҕа дии. Ону холобура, если маннык киһитин наһаа таптыыр буоллаҕына итэҕэйиэхтээх кинини. Итэҕэйиэхтээх, ону тулуйуохтаах диэн. Онон баран аһары аһаҕастык киниэхэ открыто оннук гыныман көрдөрүмүөн наада. Уонна наһаа глубоко кииримиэн наада. Самое главное оҕолору оҕо оҕону улаатыннарар сыаллаах задачалаах буолуохтаах. Төрөппүт оҕотун. Уонна олоҕуҥ дьылҕатын толкуйдуохтааххын. Ол аата эн бэйэҥ олоҕуҥ инники туохтыырын дальше продолжениетын ону эн уһатыахтаах буол үйэтитиэхтээх буоллаҕыҥ дии. Ханна эрэ түрө-төрүү баран хаалбат буоллаҕыҥ дии. Сиргэ син биир били тугу олордор маһы олордоҕун дии. Маһыҥ улааттаҕын аайы үөрэҕин дии. Оннук оҕоҕун эмиэ нужа иитэн таһаарыахтаах. Оҕолоргор пример буолуохтааххын. Эн ол дьахтар атын дьахтары кытта күүлэйдииргин эн оҕо көрүөхтаах вообще. Ол кыра флирт диэн ол туох буолбатах буоллаҕа дии. А так ол глубоко эрэ барымыахха наада буолла. А именно семьяҕар баар буолуохтаах. Семьяҥ дии. Наа маннык дууһаҕар дьоҥҥун көрүөхтээх. Кэргэҥҥин, оҕолоруҥ хайдах улааталларын, эн тускунан тугаһан иһитчалларын ону мин саныахтааххын. Таптал диэн оннук буоллаҕа дии. Верная любовь диэн. Ол көннөрү ааһан мичээрдэһии, имэриссэн ааһыы ити улахан туох буолбата ханна баҕарар баар ол. Это как по-дружески буоллаа дии. Онтон ол кэргэннэрим быраа-быраа барар дьоно мин холобура сөбүлээбэппин. Албынныы сылдьар. Албыннаамыахха наада. Просто мин ити кыратык туохтаатым ону итини итэҕэйимэҥ диэн үчүгэйдик киһин кытта кэпсэтиэххэ наада буолла. Бэйэ-бэйэни өйдөһүөххэ самое главное уступать надо друг другу. Оччоҕуна олоххут уһун буолар уонна этэргэ дылы билин баай дии дииллэр олох просто туохтулар батта. Баай киһиэхэ тахсыахха наада, баай буолуоххан, байыахха наада диэн. Баай диэн оттон саамай главное эн олоҕуҥ салҕанааһыта буолла. Бэйэҥ дьиэҥ-уотуҥ тэнийэн барара. Ол онно үлэлиэхтээххин. Дууһаҥ барытын аһытыахтаах. Айа ханнык эрэ ол туохха байаҥҥын тиэрэ баран күрэхтэһи билигин күрэхтэһии дии. Ким крутой массыыналаах, ким крутой дьиэлээх дьэ ол кыайыылаах дьэ ол кини туох крутой диэн. Ону буолбатах именно кэргэниҥ эйин таптыыр буоллаҕына, эн кини таптыыр, оҕолоруҥ эйин таптыыр, убаастыыр буоллахта, оҕолоруҥ дьон буолалларын туһугар кыһаллар. Дьолуҥ диэн онно сытар самый главный. Оттон ордук киһи туохтан наада туох. Биһи буолан наһаа кытаанахтарбыт сөп. Били омук атын омуктар курдук сыллаһа уураһа тыыһыдьыбаппыт буолбат да. Наһаа кытаанахпыт, наһаа туох баайы строгай баайбыт сыһаммыт. Итин тиэбит биһигини ити туохтыр, атахтыр. Кэргэнин таптыан, таптаа иккиэн бэйэ-бэйэтин сыллаһа уураһа сырыттаххытына, оҕолоргутун папа, мама дэттэрэн үөрдэ-көтүтэ сырыттаххытына, оччону олох алдьархай кытаанах буолуон сөп. Мээнэ оҕоҥ ийэлээх аҕатын итэҕэйэр буоллаа дии, онтон кэлэр буоллаа таптал. Хаһан баҕарар тугу ити обиданы туппат баҕайыта. Салгыҥҥа ыытан эһэҕин. Обиданы тутаһыттаххына, хомолтоҕун тутаһырыттаххына, конечно, искэр тутаһырдаххына этэргэ дылы тугуҥ киттийэр, организмын киттийэр буоллаа дии. Груз. Груз ити киттийээһин диэн буолар. Ону эн өстөөҕүҥ да буоллун, өстөөҕүҥ киһи өстөөҕө да диэн хатта холобура. Биирдэ эрэ биһиги киһи биирдэ үөҕэ биирдэ кэлэр. Ол үйэтигэр кэлэн ааспыт дьоннор эйиэхэ как бэлэх курдук кэлэллэр. Ким эрэ эйигин үөрэтэ кэлэр, холобура эн киниттэн хомойор өһүргэнэр буол, кини эйигин кымньыылаан биэрэр. Ол аата буолла эн эмиэ ошибкалаах буоллаан дии. Ошибкалаах буолаҥ тугу эрэ туох эрэ кыра ошибкалаах буоллаххына эмиэ оннук гыныаххын сөп. Ону барытын чэпчэкитик ылынаҥҥын аһардан иһиэхтээххин. Ол аһартаххына дьэ били стреһиҥ барыта тахсан эмиэ төттөрү чөлгөр спокойно үлэлииргэр да олороргор да чэпчэки буолар. Хомолтону тутуохтааххын. Мин урут хомойон ытаан аҕай биэрэр этим. Кэнники бу киһи муударай буоллаҕын аайы ити барыта таах бэйэҕин бэйэҥ туохтыыгын, сиигин. Бэйэҕин бэйэҥ киттитинэҕин. Хомойон, дэлби туохтаан олох оннук наадата суох. Кырдьыгын аһыйдьар баҕай. Куһаҕаны куһаҕан диин, үчүгэй үчүгэй диигин. Ну, кырдык, конечно, гибкэй буолуохха наада. Дьону хомотумуохха наада. Дьон хомойдоҕуна, конечно, куһаҕан энергия тахсар буоллаа дии. Эйиэхэ да куһаҕан, киниэхэ да куһаҕан. Миэхэ студенттар үлэлэрин көтүрээччилэр, һэ? Аны көрөҕүн, ону булаан Аны куһаҕан диэхпин тылым барбат. Конечно. Үчүгэй диибин. Нар үчүгэй. Дальше бараллар тук көмөлөһөҕүн оччоҕуна. Куһаҕан диэхпин диэн хомойон хабыллан хаала диэн. Илиитэ хабыллан, аха сабыллан хаала маны уже закрывается. Ол диэн булаабыт тылым барбат. Хайдаҕа да көрөн туран диэн. Үчүгэйдик ыннаҕастык этэҕин бүттэ. Өйдүүр гына. Маннык дьоннор бар, күлүү үөрэ дьоннор бар буолааччылар. Күлүү үөрэ сылдьар дьоннор онно буоллаҕына ол олор оннук дьоннортон киһи хаддар үөрэнэр диэбит. Оннук. Холку буоларга. Сырдык сыдьаана кэллэҕинэ. Оннук. Оннук дьоннор били олоххор көстүнэ аһаллар гынан баран эмиэ хорор уларыйаллар. Сорох дьонно мин таҥарабын диэбит курдук дьоннор эмиэ бааллар батта. Ити булуона. Ону эмиэ бурдук аһаран кэбиһэҕин. Кырыычалаах. Таҥара буолбатах. От оннук буоллаа дии. Кыай, тугу эрэ кыайахтаабата буолуо ол иһин. Кин, наоборот кинини киһи аһынар. Кыайбат буолан завистыллар, кыайбат буолан ордук ханыыллар буоллаа дии. Кыайаллара буолан кимиэхэ да наадыйбат. Кыайар киһи олох кимиэхэ да наадыйбат. Бэйэтин суолун устун бара турар буоллаа дии. Оттон кыайбатаҕына инде кыыһы кыйыктан иин дьону маны дьону хаҥара сылдьарыҥ буолан хаалар. Уонна бу көрөөччүлэрбитигэр бэйэн тус баҕа санаа. Это самое главное, норуот быһыытынан сүтүөхтаахпыт. Ол иһин буоллана былыргы саха таҥаһын хайаан да үөрэтиэхтэрин наада. Кини историятын барытын ымпыктаан, ымпыктаан манна хааннара киллэрэн аһыахтаахтар инструкторыгар. Вот литературалы баалар, полный. Самый, самый, самый. История, история Якутии диэн били Серышевская кинигэтэ бар дии. Былыр первый, второй, третий том диэннэр бааллар этэ. Онно иккис том том таһаҕалаан былыргы таҥастар суруйаллар. Атын да дьоннор туохтара үчүгэй баайдык сурулла сылдьаллар. Ону любой библиотекаҕа киирдэҕинэ оттон саха сиригэр баар библиотекаттан ылан ааҕар билиэн баҕарар дьоннор. Обязательно билиэхтэрин наада. Оччо кинилэр биле ону барытын билэр буоллахтарына кинилэргэ легче билэх по ступенькам. Бар үөһэ тахсалларыгар. Уонна бэйэлэр именно бэйэлэрин норуоттарын тыынынан тыынан үлэлиэхтэрин үлэлэһэр. Оччоннор интириэһин норуот норуот тус-туһунан бэйэтэ туохта сирэйдээх буолаа дии. Эн бу глобализация таҥаһын таҥнан олоробут дии. Батта. Киммит да биллибэт. Сахабыт даҕаны омукпут даҕаны биллибэт. Ханнык омукпут биллибэт да. Ол иһин буоллана бу быыкайкан да туоххар кыракый баай маннык бэлиэ баар сахалыы бэлиэ баар буолла даҕаны уже это эн ханнык эрэ оҕоҥ сразу уһурулла сылдьар. Холобур биэс сахала бу ытарҕабытын иҥин кэтэбит дии. Оннук хайаан да баар буолуохтаах. Ону ол иһин буоллаана любой таҥаска плечевой плечевая одежда буолла дии. Чисто ыстаан обязательно кимиэхэ киһи аайы киһи барыта кэтэр ырбаахы плечевой ырбаахыны хайаан да киһи барыта кэтэр да ол онно элемент эрэ наада холобура. Онтон интэриэһинэй оҥорор буоллаҕына дьэ ону дизайнныан наада кини оннук таҥаска кини хайдах подход бэйэтин били саха саха тугун историятын үөрэппит буола онтон кини тугу киллэриэн баҕарарый атын туохтар лейблларын иҥин туһаммакка атын омуктар орнаменнарын туһаммакка именно бэйэтин киэнин эрэ омугун эрэ киэнин туттуон наада оччо интэриэһинэй буоллаҕа дии Уонна бэйэтин көрүүтэ бар, бэйэтэ фантазиялаах буолла киһи. Ис туруктар. Тулалыыр бу олоҕу төһөнү олорор да оччо манна фантазиятын иҥэрин иһэр. Бэйэтэ манна турук киллэрин иһэр буолла, компьютер буолла киһи төбөтө. Ол киллэрбитин барытын маннык туохтан түмэн таһаарыан наада. Уонна ханна баҕарар интэриэһини бу күн аайы биир суолунан бараҕын диити. Наар одни и те же дома, те же травы, те же эти, да. Үчүгэйдик өйдөөн көрөрө, ол онно олох ынырык үчүгэй бэйэтэ уларыйыы бара, бара турар. Ол процеһы сатаан өйдөөн көрүөххэ наада. Уларыйыы барарын көрөммүн хайдах хайдах Онтон эн бу туохха маарынныырый? Эптэ бу эн билигин бу баран иһэҕин дии бара бэйэһэ көрбүткүттэн олох атын туохпа холобура атын чыычааҕы көрөн кээһиэххин сөп мас хайдах эрэ барбыт сыппыта хайдах эрэ буолан турар буолуоҕа олох интэриэһинэйдик турар хаар түспүтэ хайда эрэ түспүт буоллаҕына туох харамаарын биир буолар фантазия онтон былыт устар устар була былытыҥ эмиэ уларыйа турар ону барытын маннык визуал маннык туох фантазиялаан көрүөн наада мин оҕо эрдэхпиттэн ону фантазиялыы үөрүйэхпин холобура Уонна ол дьэ история Якутии ол олох ону таҥастарын көрөммүн үөрэтэн туохтаабытым. Ол иһин миэхэ билин легче. Мин модельер иһин үөрэҕэр үөрэммэтэх киһи буоллаҕым дии. Просто айылҕаттан. Онтуйам наһаа үчүгэй туһалыыр. Хантан эрэ хоҕуру баран үөрэммитим эбитэ буоллар мин туохпун бартын сотоҥ эбиһиэ этэ. Классикаҕа, классическай били туох профессиональный туохха киллэрэн кэбиһэ онно тугу да толкуйдаах буолуом. Бэлэмэр ылыахпын наада буолар. Билин оҕолор компьютертан бэлэми уста олороллор. Аймына кинилэр чаас толук айылҕа сылдьыахтарын наада. Айылҕаҕа төһөннөн элбэхтик сылдьан оччонон же хайдыыны ылаҕын. Чем по омуктарынан иэн баран онно-манна. Сири-дойдуну бэйэҥ дойдугун кэрийэн көрүөххүн наада. Дьэ оччоҕуна били бэйэҥ туоххуна тыынгын дьэ ылаҕын. Фантазияҥ дьэ онно көбөн кэлэр. Олох атын эбиһи халлааммыт олох атын туохпут айылҕабыт вообще олох атын. Биһи курдук дьоллоох дьоннор суохтар. Миэнэ резко континентальный батта. Ол иһин айылҕабыт өҥө олох араас палитраны барыта биэрэ олорор. Каждый день по-другому. Ону көрүөхтэрин наада. Эһиги бу уникальнай кадрдары көрөҕүт. Бу Горнай улууһугар Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр хас да сыл анараа өттүгэр буолбут тэрээһин. Мин архивпар өрдөөр бу видео сыппыта, онно бу бүгүн эһиги дьүүлгүтүгэр эһиги нигде таххар бириэмэтэ кэллэ быһалаах дьаһанааммын бу таһаардым. Бу Сээркээн Сэһэн дойдута диэн Августина Николаевна идеятынан этнокультурнай комплекс арыллыыта буолар. Нуурхаан тымыр тардыһар үтүө үгэстээхтэрэ диэн. Балаҕан дьиэ туттан алхан сэргэ туруорар тиэргэн тэлгэһэ тэринэр үтүө үгэстээхтэрэ диэн урааҥхай сахалар уус тыллаахтара, сээркээн сэһэннэрэ былыр-былыргаттан даҕаны сэһэргиир буолаллар оҕолоор. Ол үтүө үгэстэрин күн бүгүн даҕаны тутуһаммыт, бүгүҥҥү ааттаах бүтэй бөҕөн халлаан үрдүгэр үрүҥ күммүт өрө тахсан, күлүмүрдүү тыган турдаҕына, бу дьоллоох кырдал саллайар саалыгар, дьоллоох туонатыгар бу баараҕай балаҕан тутан, бу алтан сэргэни анньан, бар дьону мунньан, кэнчээри ыччаппыт кэскилин туһугар бу кэрэ мааны дьиэ-уот тутуллубут үөрүүтүн-көтүүтүн аал уоту оттон көрдөстөхпүт буоллун. Сылар буоллуннар. Ыччат дьоннорбут барахсаттан ыал буолар ытык санааны ылын. Бүгүн саамай-саамай бэйэм дойдум дьонноругар улахан бэлэхпин бэлэхтиибин. Бу инникитин биһи оҕолорбут ыал буолан бараннар, оҕо төрөтөн, кинилэр оҕолоро, өссө кинилэр сиэннэрэ, хос сиэннэрэ бу арыллыбыт сээркээн сэһэн дойдутугар кэлэннэр олордубут мастарын үүннэрэн, улаатыннаран уонна бу инники олохторун түстүүр олох сис баай ыаллар буолалларын туһугар диэн элбэх муударай кэпсэтиини, элбэх кинилэргэ алгыс тыллаах үөрэҕи бу балаҕан иһигэр ыытыахпыт диэн баҕа санаалаахпын. Онтон онно көмөлөһөөччүлэр биллэн турар биһи эбэлэрбит, биһи эһэлэрбит, биһиги эдьиийдэрбит, ийэлэрбит, аҕаларбыт, эдьиийдэрбит, убайдарбыт бука бары манна туох эрэ олох көннөрү дьон курдук сананымаҥ, эһи орто дойдуга иэстээх кэлбит дьонноргут. Оҕо төрүтэн уруу оҕо төрүтэн тэнийэн аал луук маскытын улаатыннаран субу манна бу бэйэҕит дойдугутугар туһалаах дьон буола үүнэргитигэр диэн мин бу уһаайбаны эһиэхэ анаан оҥотторон эрэбин. Бу манна эһиги туох баар күүскүтүнэн кэлэҥҥит оҥоҕут дьиэтин эрэ иһигэр үчүгэй условияҕа сылдьыа суохтаах. Кини таска бэйэтин дойдутугар олорор бөһүөлэгин киэргэтиһиэхтээх. Кини баран сынньанар сирэ эмиэ кэрэ буолуохтаах. Кэрэттэн кэрэҕэ тардыһа сылдьар улааттахтарына бу оҕолор аар-саарга аатырар бэйэлэрин дойдуларын аатырдыахтара диэн баҕа санаабар ол инниттэн бу мин уһаайбаны оҥоттордум. Онон бука бары биир киһи курдук норуот күүһэ, көмүөл күүһэ бу үлүгэрдээх улахан үчүгэй ытык сиргэ бу манна урут улааппыт оҕо эрдэхтэриттэн улааппыт дьоннор манна бааргыт бу, бу сиргэ бу манна кыра эрдэхтэн улаатан манна детсад турбута манна кулууп ыччат сынньанар сирэ буола турбута бу түһүлгэ саамай-саамай ытык сир бу биһиги Бэрдигэстээхпит иһигэр. Онон манна кэрэ да кэрэ бу сири өссө үчүгэйдик тупсаран, өссө кэрэтитэммит биһиги оҕолорбут манна улаатыахтара диэн баҕа санаабын тириэрдэбин. Онон биир киһи курдук бары кэрэни айыахайыҥ, кэрэҕэ олоруохайыҥ диэн ыҥырабын. Уонна махталбын тириэрдэбин биллэн туран мин үөрэппит оҕолорбор бу көмөлөһө сылдьар ыччаттарбар өйөбүл буолбуттарыгар улууһум уонна нэһилиэгим Күн курдук көрөр сүрэҕин чопчутун, таҥара табатын курдук таҥныбыт кыыс оҕону, үрүҥ сылгыга мэҥиһиннэрэн күтүөт уолу түһүлгэҕэ киирэр доҕоттоор! Айыы аймаҕа айхаллыы көрсүөҕүн, урааҥхай дьоно уруйдуу тоойуоҕуҥ! Уруй! Биир күн Виктор Лифу доҕорум Августина Николаевна интэриэһинэй баҕайы тэрээһин тэрийэн эрэр эбит. баран көрүөххэ диэн ыҥырбыта. Ону массыынаҕа олороммут 200 чаас айаннаан Горнайга тиийбиппит. Кини хаартыскаҕа түһэрбитэ, мин видеоҕа устубутум. Бу манна сахалыы балаҕан баар. Уонна кэннигэр аныгылыы улахан тупсаҕай дьүһүннээх подиум баар. Сахалыы ураһалардаах. Сүрүн идеята маннык эбит. Бөһүөлэк оҕото кыра эрдэҕиттэн бэйэтин культуратын уонна кэрэ сири көрөн улаатыахтаах диэн. Арыллыы сиэрин-туомун кэнниттэн Августина Николаевна таҥастарынан симэммит, саха уруутун сиэрин-туомун көрбүппүт. Ол курдук кыахтаах ыалга былыр-былыр кийиит кыыс хайдах таҥнан симэнэн кэлэрин көрбүппүт. Бу туоратынан көрөргө олус интэриэһинэй этэ. Билигин бу эһиги дьүүлгүтүгэр таҕыста. Симэҕин курдук симэнэн киэргэммит, кийиит таҥаһа-саба маанытын, күндүтүн көрүнэрэ. Кини киһи баайа-туола манан эрэ бүппэт. Сэниэ ылан оҕото буолан, энньэлээн ситиилээн аҕалбат мала салайда. Баай араас таҥастарын, көмүс, оҕуруо симэхтэрин, уран оҥоһуктарын, күндү араас түүлээхтэрин. Бу маны барытын дьоллоох дьиэ кэргэн маанылаах ийэтэ буолбут диэн ийэлээх аҕата кичэйэн, ис дууһаттан иэйэн бэлэмнээбиттэр. Кийиит кыыспыт килбигийэн, илдьэ кэлбит энньэтэ күндүтүөн! Дьэ, оччоҕо эдэр дьон ыал буоларбытын сөбүлэһэбит, дьолбутун холбуубут диэн бу үрүҥ субалаах Бар дьоммут, эдэр ыалбыт курдук биһиги кылгас кэпсэтиибит ааста. Алҕас деформациялаан диэн тылы быктараммын, кыратык мөҕүллэ сыстым дии санаатым быһыылаах. Ол гынан баран, эрдэттэн бэлэмнэммит дьээбэлээх боппуруос интервьюга бэйэтин тэтимин биэрдэ. Бэйэбин хайдах эрэ туораттан долгуйабын диэн көрдүм. Ол курдук, эһиги бу видеону сэҥээрбит буоллаххытына, мин каналбар подпискаланын, уонна иннэ кыракый чуораан бэлиэтэ баар. Ойуу, ол ону баттыаххытын сөп. Инникитин кими кытта интервью маннык ыксала суох сэмээр кэпсэтиини көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына, комментарийдаргытыгар киирэҥҥит суруйуоххутун сөп бу видео анныгар. Ону мин ааҕыаҕым. Уонна дьиҥэ мин архивпар олус элбэх видеолар сыталлара. Интэриэһинэй ханна даҕаны киэҥ эйгэ халык видеолар сыталлар. Ону дьон сэҥээрэр иҥин дии санаатахпына биирдии-биирдии хостооммун каналбар таһааран иһиэм этэ буоллаҕа дии. Нууччалыы эттэххэ спасибо за внимание, английскайдыы эттэххэ thank you for attention. Болҕомтоҕут иһин махтал.